Бүгін андай дүнен памятник торуна историческа солтала местелер күннере. Россия дүнен күйіс тыңча тан тақсы история онна культура памятниктара бары өт боллақтырына мантан тыңчағы сүйіс сүйбет өтді сақа сергер ағылылар. Бүгін музейдарға босқа экскурсиялар субботниктар болдылар. Оперон на балет театра нуле хеттера сору на маллан памятнеген сылга хастан бите тақсан растылар. Мусустар уон ағыз күнігер памятнеге растағын номно өте өгес. Былырын сағатыр әлебет сағы сиренағы культурна нәхелестіпе объекттерін қарыстыр департамент үліхеттері бүгінгі күні археология музейтін сағалатылар. Нәхелестіпе федеральны республикатағы онна олықтоқ жағыны көрілерігер ден рақсар. Опсай сүй сүрбеттен тақса федеральны солталақ паматниктар балылар. Тегіншінен ағылылар бұ объекттерін бүтігер, сұрақ хелдерге бүлі іспехеке керін қал бұттыр, хебеске хағатна ұнықсы түртіө дөнчі бейхан жағылларға дажы кеге атағадағаны тейбетақ паметниктеріме балылар. Ол особенно те Котудеки археологические стоянки ларга энин. Огнан баран бусо конетер, эбхетне бисылга баран бу көрөн бирбек келен келехтехтен. Олин биге бу ил гыблан бутыгар, бу киллерен мидден амбастан де бу археологической жиганскайга ун алдан оройнургар бар памятниктер биге баран көрөхтех бит. Бир самай кен туттар памятник бутынан 1900 сүрбе бир сылаха Гаврил Ксенофонтов амбастан сурьен көрдөрөн рухидан калар бутылуна чос старын суруктара болалар. Өссе бир колобур андойдуга седах соотак памятник Шергин шахтада. Реестрга урат архитектуралах былыргы тутуулар таңара жээлере материалны кихи уонна айылга сетимин көрдөрөр эбиеттер, ытык сирдер, ансамбллар киреллер. Андайды тагын элестибе күнүн көрсө департамент общественный советтин муньягар культура нелестибетин илже сылжар памятникте Александр киллерен туран. Каңыласка Чапаев селенетигер 1914 сыллаака тутулубут. Алексеев атынан народ училищетин. Манисерге Нюрба улуугар мархатагы орто школаны уна корапыт келбер кинигер турар наука академиятын саха серинеге научный кинин жетин государственный харалтага киллерге сөбүнөн актылар. Департамент Урата Солталах памятниктері кеңеге қатахарар сыллах ол итнен сайтыргар бар информацияны білсе қысып. Бір памятник осторията ден анал сығыры тақсыр болды. Ұяқ бұытна Набакаяда онна Семен Дежнев, Манасерге қорыты төрітәбіт Петр Бекетов памятниктерін республикатағы солталақ культура нәхелестіветін әбиектерін реестіргар келдерділер. Нүрген Егорова, Георгий Григорьев, Гаврил Джичков, Саха телевидениеті, Джокускай.